yw Guto Gwilym a fi yn y flwyddyn gyntaf ym Mangor yn astudio seicoleg. Oedd yn brofiad da iawn, dweud y gwir. Nes i wirioneddol fwynhau ffaith bod ar ffurf fideo gynadledda. Fel oedd hi, oedd yn ei fi'n fwy committed i wneud siŵr bod fi yn wneud y gwaith. Tra bod yr athrawon yn yr ysgol yn fel sy'n ni'n ddim yn poeni gymaint, ond achos bod e dros fideo link. O'n i'n meddwl, reit, mae rhaid i fi wneud y gwaith, mae rhaid i fi ddanfon off. So, oedd yn neud fi'n fwy ymwybodol bod angen fi sicrhau bod fi'n neud y gwaith. A o'n i'n fwy driven fel petai i wneud y gwaith wedyn ni. Oedd y Sgiliaith yn creu bod fi wedi datblygu trwy wneud e trwy fideo gynadledda yn y dull yna. Ffaith bod fi'n gorfod gweithio'n annibynnol, bod fi gorfod bod yn aeddfed iawn gyda'n waith fi. A mae fe wirioneddol wedi paratoi fi tuag at brifysgol trwy weithio yn annibynnol ac yn aeddfed a bod yn sicrhau bod fi yn wneud y gwaith. Mae'r dull yn ddigon hawdd. Mae gyd mae angen i chi wneud yw cyrraedd y dosbarth a wedyn mae'r fideo link yn dechrau. Mae'r ffôn yn canu a mae'r fideo link yn dechrau a chi'n dechrau'r wers yn syth. Mae'r ffaith bod chi ar wahân ddim yn gwneud unrhyw fath o broblem o gwbl achos bod yr athrawon yn dod lawr i helpu chi bob yn y hyn a maen nhw'n fwy na parod i sicrhau pan nhw'n dach i gwestiwn yn cael ei ateb. Mae'n gweithio ddau ffordd, wrth gwrs, felly mae fe'n gweithio yn hynod o dda. Wel, maen nhw yn gallu dangos hunain, wrth gwrs, a chi'n gallu hefyd gweld, mae'n gallu rhoi lan pwyntiau pwer a fideos ac ati, a hefyd mae'n gallu dangos dogfennau trwy document reader. Mae pob un yn cael enw a chyfrinau'r ei hun, felly maen nhw'n gallu logo ymlaen i'r model ei hun a cael gafel ar deunydd sydd angen ar gyfer y cwrs. Yn bendant, mi fyddwn ni yn argymell y dull yma i unrhyw un. Mae fe yn gweithio. Mae chi'n cael eich hun yn fod cael y sgiliau gwahanol i beth fyddwch chi. Trwy fynd jyst cael yn trwy'r ysgol. Wel, yn y dyfodol, fi ddim 100% siŵr o gwbl ar hyn o bryd, ond fi yn ystyried wneud pethau fel cwrs tar ar gyfer mynd i ddysgu, wneud yn mynd i ar drywydd actio, wneud yn mynd i wneud fwy ymchwil o fewn seicoleg. Mae wneud y cwrs lefel A trwy'r fideo gynadledda wedi cael fi ddod i Fangor i wneud seicoleg a wedi gallu wneud fi wedi'n sbardino i wneud y pethau fi wedi wneud ar hyn o bryd a beth fi'n mynd i wneud yn y dyfodol.